Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Duwá maincór loiyóre dhaimor kimot gán buzá di. Fohór goiddé no, híñsa goiddé no, añárar ham de no buzódde híbare buzábolla, buzódde híba Allar dinor uzu niza dibolla, ín óilde añárar ekkán personal ekkán ham. Dhaimon ibá ek kisimor maincór loiyé hoilé uggúa sáda fattór en tháribo. Uggúa bicí niroc mikká, kundur mikká moóic, biín no háite, házi no háite muckil óde. Héndilla maincé dhaimon ibá faiyé hoilé, híbaye 10 minit, 15 minit cúndor laiggé hoilé kélai dúlai baade dhaimon ibá hámaká félai diba lage. Uggúa elómdar, sáista mikká moóic, somajor maincóre sore sore há, decór maincóre ekká gorí giya tiya gorí, sala suduri riya, elómdari riya. Moóic híba dekíle mottor mobailot, leptopot, yáto ze honó ekkán zagar mazé nam táa dile nam foribó, antóle Google-or mazé search gorí ibá ki jinis yián be saibó. Kiyá? Ubbá elómdar de hétolla. Ubbá elóm no foré. Íba uggúa konzur moóic, íba dhaimonor kimot no buzé. Zennúa elóm foijjé, moóic íbaye elómor kimot ó buzé, malfottoror dam ó cic ó híbaye buzé. Yá yó duniyair mazé sim añára Ruáingga maincór loi, duwá maincór kissá loi sim. Kissá yián aññí nize baze banai diyí. Kiyólla hoilé añára Ruáinggare fura duniyai ador goré. Fura duniyai ador goré. Dhaimonore zeén fura duniyai maincé ador muhábbot goré, kini loi no faré, ítara yó kini loibolla saá. Beggúne mani kini loibolla, faruk no faruk kini loibolla ekkán acá táke, kimoti jinis ekkán. Duniyair mazé añárar koumore beggúne ador goré, lekin añárare ador gorédde né náki maredde yián añára no buzír. Buijjó né ze? Bekimoti moóic íbaye dhaimon faiyóre 1 gónta 2 gónta kélai baade zeén félai di félaiye, añárar dec ekkánor mazé hotódin táa foribó, táa no foribó, yián añára no báfi. Dec yiánor mazé kéla dula gorí, leçe feçe gorí, añárar ham yián tákon. Yían mazé agi, yían mazé tákon añárar ham. Elómdar ubbá dhikká faittám. Dhaimon ibá ki kimot de, Google-ot giyá bibinno dóronor mazé search gorí ibá dhaimon de yián zodi sai zaintam. Añárare maincé ador gorédde yián zodi añára, moóic híbare zodi añára zodi solam goittám, híbare izzot goittám, añára dhaimonottú aró kimoti ói faittám. Ehón añára Ruáingga koum, aññí yó Ruáingga koum, beggúne buzíbolla hoóidde. Ehón Ruáingga koum, e macór mazé aññí tinbar Ruáingga noó en huá hoiyé añáttu, are duan yiánor mazé. Kastomar fusár de tui ki? Ruáingga aññí bekassé gorí lamai félai diba lagi. Yun kat, buijjó né? Ke fiçai, fiçai hái no farim de, mui ke biyar moóic fiçai hái no farim. Hétolla aññí Ruáingga noó hoó lagi. Kiyólla? Duniyair mazé añára koum ezzon hosúri gorédde hétolla duniyair mazé bála yó hóraf ó beggún Ruáingga hóraf. Hétolla duniyair mazé dhaimon no sinédde hétolla kéla dula félai di félaiye, duniyair mazé añárare ador gorédde né náki beizzoti gorédde no sinédde yiánor zoriya. Buijjó né? Aijja duniyair mazé last tokka zar goijjé aijja duniyair mazé. Allaye dhaimonor kimot zendilla asé, añára Ruáinggare híndilla kimot diyé. Allaye beggúnore buzí sóiyi ekkán rastar mazé zaiyóre añárare monzile moksúdot foóñsaibo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum.